tempura qua va bene a subire dai da su gli occhi da sbaglio. Kas vaatavad siis filmist või kutsuvad mind kohale, et ma räägiksin ja näitaksin neile päris praktiliselt seda asja. Ma olen nõus seda kõike neile näitama. Väike palve on teile. Meie jaoks on 1 euro väga suur raha. Kui te soovite meie filmi toetada, siis me jätame alla tiitritesse arvelduse numbri, kuhu te võiksite saata meile 1 euro. Me oleme selle eest teile väga tänulikud. Vaadake seda filmi jätkuvalt. Nüüd ma panen selle klambri teise ka siia peale. Siis need jäävad siia baasis alla. Need lõikame väiksemaks. Nii. Ja paneme selle baasisse kinni, kui me teeme partsiaalproteesi. Kui me partsiaalproteesi ei tee, siis me neid väiksemaks ei lõika. Aga selle mudeli peale me teeme partsiaalproteesi, et inimesed näeks, mis moodi tehakse partsiaalproteesi. Nii. See tuleb nagu näidistöö ja selle, no, inimene saab siis seda valiku ka teha. Nii. Siia peale nüüd tuleb hambumus. Ja need klambrid hoiavad nüüd hambumuse aeg patsiendil selle töö ilusti paigal. Kui me teeme siia lihtsalt hambumuse, ilma nende klambrite, siis on niimoodi, et patsiendil on ka see hambumus nagu võõras asisuus ja see ei pruugi tulla hästi välja. Aga nüüd need metallklambrid kindla peale hoiavad mul selle asja positsioonis. Ja arstil on väga hea seda teha ja patsient saab ka korralikult need hambad kokku hoida. Nüüd, mis on partsiaalproteesidel miinusteks? Kui me nüüd need klambrid katame korralikult vahaga ära, siis me teeme siia paksenduse. Ja see paksendus hakkab eesti keeles tarvitatavat L-tähte esialgu segama. Nii et see koht, kui keele katsume öelda eesti keeles, keele küljed, ladina keeles lateraalsed osad, puutuvad siia vastu, siis moodustab meie L-täht. Keel puutub tavaliselt siia ja siia. Nii. Nüüd see osa siin on niimoodi, kui me paneme keele suulakke, siis tunneme, et selle koha peal on nagu kerge loh keele sees. Siin osas moodustavad kõik häälikud, mis on S, ploom, B-täht. Ja kui me seda mustrit siia, nii nagu mul siin välja joonistatud on, kui me seda mustrit siia ei tee, siis inimesel tekib üks niisugune periood pärast seda tööpaikapanekut, et ta pudistab. S-tähed susisevad. Aga kui me teeme selle mustri siia välja, tähendab kopeerime 100%-liselt selle mustri siia välja, siis ta õpib väga kiiresti selle rääkimise uuesti ära. Muidu minu soovitus on niimoodi, kui inimesele pannakse protees paika, siis kas ta korrutab iga natukese tagant niisugust numbrit nagu 777. Siin on nüüd hästi palju S-id ees. Või võtab ajalehe ja loeb endale 3 korda paksu ajalehe kõvasti ette, nii et ise kuuleb neid tähti, siis sellisel juhul 3 korra lugemisega ja on tehtud see töö normaalselt tähendab kvaliteediga, siis ta peaks selle rääkimise ära õppima. Nii. Nüüd me näeme siin ka, et otsame nüüd see sama töö. Nii. Et kuidas ma need hambad sirgeks sain? Mina teen nad vahaga sirgeks. Järgmisel korral ma katsun teile näidata ka seda, kuidas saab, tähendab hästi kähku, aga mitte nii kvaliteetselt, kuidas saab kipsiga hambad sirgeks teha. No see on nüüd siis tänaseks kõik.
See on nüüd lambrite valmistamiseks. Selle me kinkisime peale sünnipäevaks. Vaat siin peal valmistatakse üli täpselt lambreid. Need silet ka vahele ei läheks. Ja need lambrid töötavad ja nad on vetrud. Selle lambrite valmistamise saladust ma olen väga kaua aega hoidnud. Aga ma olen saanud nüüd sisemiselt nii endalt kui loojalt loa, et ma võin seda näidata, kuidas ma seda teen. On tulnud aeg. Ene toob ja näitab, mis moodi need lambrid välja näevad. No nii, kas sa näed need lambrid? Nii, oh, ja oh, need on nüüd? Need on nüüd lambrid. Nii, mis on paigaldatud nüüd siia hammastel. Nii, ja kui me siit ülevalt vaatame, siin mingit valguspilu selle hamba ja klambri vahel ei ole. Ja kõik need klambrid on valmistatud selle ja selle riistaga. Muidugi on kasutatud ka siin pärast poleerimiseks. Nüüd selleks, et seda tüüpi protees peale läheks, tuleb need hambad siit teha sirgeks, kipsiga teeni. Või vahaga sirgeks teha, võtta jäljend ja siis valada uus töömudel. Nii, nüüd oli kunagi kasutati, tähendab, niisugust materjali nagu kautsjuk proteeside valmistamiseks. Ja siis oli nõue, et see klambri saba pidi olema siin baasise harja. Tänapäeval seda enam vaja ei ole, sest materjalid on juba teised. Kautsukproteesil nõuti seda klambri paigaltamist hammaste rea alla sellepärast, et kui tema oli siin külje peal ja nüüd see klamber siit suhu haakimisel nagu nihkus ja siis ta võttis kätte ja keeras ennast siit sellest pehmest materjalist välja. Aga nüüd sel ajal seda enam ei ole tarvis ja tihti lugu on isegi niimoodi, et tehnikul ei ole ruumis ja klambri saba ja tähendab vastas olevate hambad on niivõrd tihedalt koos, et need karbihambad, mida kasutatakse laialduselt maailmas, et need ei mahu nagu siia vahele kuidagi moodi ära. Ja sellepärast võib selle klambri saba teha ka siia. Ütleme näiteks, kui meil ongi vaja siit teha see tagant haarde klamber, nii, siis kus koha peal me siit selle all või laararja võtame? Meil ei olegi kuskilt all või laararja võtta ja kautsukproteesidel niisusi klambrid üldjuhul kasutada ei saanud või siis tuli teha siia niivõrd kaks see materjali kogus, et see siit välja ei keera. Aga nüüd selle on võimalik teha niimoodi, et on võimalik õhukese baasise ribaga kinnitada need klambrid ja panna siia kambak. Aga kui see klambri saba on nüüd siia pandud, veel parem oleks, kui see klambri saba läheks näiteks siit siia ja see saba läheks siit siia, siis me moodustame selle koha peale, mida me teame, et on nõrk koht all olevas proteesis, siis see klambri saba, mis tuleb siit siia ja siit läheb siia, see tugevdab selle koha ja saab nagu siia sisse karkassi. Ja võibolla siis tood need karbi hambad ka näha, mida nüüd tavaliselt kasutab. Aga mina sügan ikka seda sama oma jora edasi. Need samad siin. Ma ei tea, kas tehnikutel ei ole aega või ei ole tahtmist või ei ole teadmisi. Kuidas teha niisugust klambri? See tehakse sellest samast ortodontilisest traadist ja sepistatakse täpselt hamba kuju ja olemise järgi. Et siia ei tekiks mingisugused õhuvahesid ega asju. Need klambrid on väga hea töövõimega, nad on hästi vetruvad
ja nad hoiavad hästi selle tööfiksatsioonis ka. Ja miks on tähtis, et see hambaklamber oleks täielt pinnal siin vastu hammast? Selleks, et ta ei kulutaks seda hammast ära, sest tihti on niimoodi, kui on klamber valesti tehtud ja klambri sisepind, mis puutub vastu hammast, on kare, siis natuks aja pärast on selle hamba sisse kulunud auk ja see hammas kas kukub murdub ära, kukub ära, tuleb siia plommima hakata, kui tekib veel seal ütleme närvivalu hambas, sooja külma tundlikus. Ja kui on lihvitud pinnad seespoolt, siis see hamba kulumine on palju väiksema, palju parem on see suule. Aga siiski mina üldse klambreid ei poolda, aga kui tellitakse, siis sellisel juhul ma olen sunnitud need tegema. Ja teised tehnikud on nad väga heaks kiitnud, aga nad on öelnud, issand jumal, no kellel on see aeg seda niimoodi teha? See ajavahe on ikka päris suur. Me ütleme, ühe niisuguse klambri tegemiseks läheb mul vähemalt 20 minutit aega. Nii, ja tavalise klambri tegemiseks? Aga tavalise klambri vist väänatakse kuskil paarikümne sekundiga traat. Aga no, see peaks igal ühel mõistetav olema, et 20 sekundiga keeratud traat. Lihtsalt ümber hamba. Ei ole eriti tore. Kui me vaatame, milles on siin küsimus? Küsimus on siin selles, et vaadake, kui me linnas siin näeme, kuidas sõidavad trollid, trammid, elektrirongid. Nii. Ja kui see kontakt on kehva, siis toimub seal niisugune asi nagu sädelahendus. Plussilt jookseb miinusele. Ja mida see tähendab? See tähendab, et elektronid lähevad plussilt miinusele. Kõik ained koosnevad elektronidest. Ka meie hamba ja mail koosneb elektronidest. Ja iga niisugune puude, mis on ebakvaliteetne, on ainult ühe koha pealt. Sellega hakkab sinna tekima teda pinge koormus ja see hamba email laguneb siit ära. Puute pinge. Tähendab, kui inimene närib, siis tal tekib ju nagu nii see puude mingi... See puude toimub vasta sammastega. Aga nüüd kujutage nüüd ette, et nii, see on ju kõik elu sammas. See on laetud bioenergeetika. See on ka elektrivool. Nii. Või laeng tähendab. Ja nüüd see laeng, kui ta väljub siit ühest punktist, siis selle punktile täpselt sama, nagu kui me võtame lahti toas oleva valgustuslülite, näeme, et seal on mingid mustad täpid. Nii. Ja need mustad täpid tähendavad seda, et ühel kontaktipaari poolel on läinud teisele kontaktipaari poolele. Ja nüüd tahes tahtmata on sellel metallil suurem tõmbe jõud kui selle lamba. See ammas ei tõmba mitte siit metalli endale sisse, vaid see metall tõmbab välja elektrone meie hamba emailkoest. Ja see emailkode, mis on kaotanud oma struktuurist mõnedki elektronid, hakkab lagunema. Mitte midagi sinna teha ei ole. Täpselt sama toimub selle nõnda nimetatud kaariase puhul. Kui inimene on närviline, suus on pinge suurem. Ja nüüd see kulumine ja nende kaariasaukude tekkimine, see on kõik tingitud sellest, et hambakude on nõrk. Kui tekis nüüd mingisugune mehaaniline kahjustus, siis sellisel juhul hakkab seal hambaaugus toimetama omaette apele. Seal tekib niisugune medilee või tabeli appevann sisse. Ja aluse vann samamoodi oleneb organismist.
nii nagu me teame, et on alahappesus ja on ülehappesus ja täpselt sama on siin hammastega ka ja hambad hakkavad lagunema. Siin nüüd see sama töö, mis meil nüüd siin tänaseks laua peale on pandud, siin on näha, et ei ole emailil jõudu ja hammas kulub. Nii et pealt on täitsa näha hamba koostises olevad kehid. Aga selle klambriga ma saan tagada seda, et tähendab see hammas ei laguneks nii kiiresti nagu tavalise klambri. Tihti lugu on ka niimoodi, et kui tehakse see püügel, no kõik on ilus, kena kõik läigib, aga kui jäetakse klambri sisepind puhastamata ja ta ei ole täpne, on tulemus sama. Tähendab sama, mis mõttes? Sama, mis mõttes, kui on halvasti tehtud tähendab traatklamber või poleerimata püügliklamber, sisepind poleerimata, siis tulemus on täpselt sama. Püügli hammaste peal olevad klambrid tapavad ka hambad samamoodi ära. Ja sellepärast kasutan mina hoopis teist metoodikat, et pinnitada oma tehtud kunsthambaid suud. Sest asi tasub vaja vanemest. Nii, kas me teeme ühe pilli loo võibolla veel? Nii. Või on sul äkki mõni hambahaldjate lugu? Ei ole veel. Aga see on töös, ma loodan. No nii, me proovime midagi teha. Nii, nüüd me vaatame, kas meie ilmaennustaja, mis ta meile ütleb, kas hakkab sadama, kas tuleb asju kokku panna. Juhul, kui nüüd seier on siin pool ja me peame siia poole äärestama hakkama teda, siis sellisel juhul tuleb asjad kokku pakkida. Gitar praegu veel sadu ei näita. Kui kaks inimest peavad elus loobuma oma kooselust, siis kunagi ei ole niimoodi, et on süüdi ainult üks. Järelikult ei ole siis selleks kooseluks antud nii palju energiat, et ta liidaks kahte inimest. Mina oma elus olen käitunud küll nii, et kui ma tunnen, et inimesega koos olla lihtsalt vägis on võimatu, siis ma olen püüdnud ennast süüdi lavastada ja minna ise süüga minema, siis mul on kergem. Ja minna ja alustada uuest kohast. Püüda leida inimest, kellega sa suudad elada ja hingata ühes rütmis. Aga need lahkuminekud on elus mul olnud. Ja sellest mul on kirjutatud ka laulu. Ainult tean, mõtte
ja siis kaugustesse hüüdan. Ajak hetke peatuge. Õnne hoida pole kerge meeles pea. Seda kaotada on lihtne ja selleks tuleb teha palju, et päevad täis kõik oleks haju. Ja siis kaugustesse hüüdan, ajak hetke peatuge, nii vaid veidi odake, meenub mulle. Mis mõtsin sulle taunegi, ei iial meelest lääne tunni, mõtte lendu kinni püüda. Kui tihedast kooselust inimesed peavad no, nagu laiali minema, siis mitte kunagi ei maksa lahkuda niimoodi, et nagu tavaks on suures sõimu ja riiu ja jumal teab, mis millegi halva pealt. Kui inimesed lähevad laiali, siis võivad nad sõpradeks ikkagi jääda. Mina nende inimestega, kellega ma olen koos olnud, olen kõigiga jäänud avatuks ja sõbraks. Kui nad soovivad, et ma olen nende juures, siis ma olen. Sest mind ei saa ei käskida ega paluda. Ma tunnetan selle ära, kui inimesed soovivad, et ma olen nende juures, siis ma olen seal. Ja kui nad ei soovi, siis ma lähen sealt minema. Muretega kormatud, et sa saaksid anda valust oma.